gurinda ini ada yang salah, harusnya ada safety-nya di sini. Gitu ya. Ini adanya ini, kita gunakan apa adanya. Jadi tanpa safety hanya dilakukan oleh profesional ya guys. Hanya profesional melakukannya, jangan coba-coba nggak pakai safety ya. Gitu. Siapkan gerinda sama bor, disiapin apa lagi, Be? Gerinda dan bor. Kita siapkan kabel power. Coba jaringannya. Bapak nggak pakai pengaman, Be? Seharusnya perlu pakai sarung tangan, Google, safety eye, Google, dan menggunakan sarung tangan agar safety. Dan gerinda ini ada yang salah, harusnya ada safety-nya di sini. Gitu ya. Ini adanya ini, kita gunakan apa adanya. Jadi tanpa safety hanya dilakukan oleh profesional ya guys. Profesional melakukannya, jangan coba-coba pakai safety ya. Gerinda pun yang sebaiknya begini kalau ada safety-nya, karena kalau megangnya begini bukan begini ya, kalau begini jadi cipratannya akan kesikat ke tubuh kita, kalau begini cipratannya akan ke depan ya. Menggabungkan dua bilah ini semua.
ke sudut kemiringan atapnya. Oke. Sebelah sini tentunya lebih panjang sesuai dengan atapnya. Kemudian ini kita potong sudutnya. Kemiringan sesuai dengan atapnya. Setelah jadi